Woi semuanya, jangan lupa ya pada di subrek. Diem-diem bae. Aduh, gini banget jadi orang bunting. Mana nggak banget ini. Masya Allah bang, bang main HP baik. Ini saya urusin apa bang, ya Allah dah. Iya elah no, ngapa jadi cetong bae lu mah? Bang, kayaknya nih gua kali bunting agak normal dah. Iya lu sekalian bunting, bunting gajah lu mah. Dah gua mah. Sebenarnya bang, gua seneng banget ini nih 10 tahun nikah sama lu baru kali ini gua bunting. Iya orang mah gampang bunting ya. Lu sekalian bunting, ya mana kadang ada bae lu mah. Sebenarnya menong, gue nyesel banget kawin sama lu. Udah pasakan orang enak, air asem segala banglet, temulawak, segala pasir diaduk dimasukin. Bisa bae bang kalau ngomong, sekarang kayak gua bunting, gak diurusin. Kemarin gua perawan, guys orang bae rumah gua gak mau pulang, ketek gua bae lu. Buset, orang gue ditangkap kawin sama bapak lu kunyuk. Nyesel banget gue kayak. Mingsir bang, mingsir bang, gua pengen duduk situ tuh, aduh gaban itu Eh, gua. gue mah ampun. Itu malunya tombai gue mah. Aduh bang, aduh sakit Aduh, banget Nong. bang. Nong. Aduh, Nong. Aduh, aduh, Nong. Saya bang, Aduh, gua gimana nih, Nong? Aduh, Nong. Aduh. udah bang. Gue mau paranin dukun beranak dulu ke dokter ya. Tunggu ya. Diam-diam ini, mari. Sakit banget perut saya bang, mau kemana itu bang? Aduh, bang jangan pergi bang, bang. Aduh, nih kemana ya? Aduh, mana bini gue mau brojol lagi. Mana gak ada orang? Aduh. Lu ada bocah, woi. Mari, mari, mari. Buruan, bini gue mau brojol, buruan. Ya, ya, ya. No, mantri, mantri, no, mantri, no, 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 mantri. Oh, iya. Mana? Emang itu mantri? Itu mantri dagrok, itu nggak ngeliat lu. Di molor bae dia itu mantri. Ya udah bangunin. Iya, iya. Ayo bang, ayo bang, ayo bang, ayo bang, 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 ayo bang, buruan, buruan. Ayo bang, buruan, buruan. Apa ini? Apaan ini? Buruan, buruan. Sono, no, sono, no. Ngapain ini gua? Ngapain ini? Buruan, bang, buruan, ayo bang, buruan, udah, ayo bang. Ayo bang, ayo bang, absen, absen, Ngapain ini? Apa ini? Ini bang, ini bang, ini bang, ini bang, bang, ini bang, ini mau brojol bang. Kenapa? Ini mau brojol. Brojol? Iya. Saya nggak bisa, Bang. Nggak bisa, saya tukang ngurut. Latihan ini nih, dokter. Dokter. Saya ngurut. Lagian main pergi-pergi bae, bini manggilin ge, bukan ke sini dulu, apa tanya, ditanya, pengen dirasa. Aduh. Ngapain ini tahu nah. Lagian lu siapa yang mau beranak tawan, gua mau ke kamar mandi, bukannya itu dulu. Eh buset dah. Suwe banget dasar bini daglok. Cepirit doang ngerjaannya. Suwe banget. Suwe banget gua dikerjain sama bini si Jabri. Ah, pulang ah.